Oke, kita mulai terbang sambil lihat kondisi sekeliling. Kemarin tuh hujan deras banget. Kita mau coba lihat kondisinya pakai drone. 1, 2, 3. Daerah sini katanya banjir. Sungai. Terbang tinggi dulu. Ya. Arahin kameranya ke bawah. Nah, sebelah sini kita ke atasin lagi. Oke. Iya, benar itu tuh. Lihatin dulu, ke atasin lagi. Nah, wow, banjir. Banjir. Sini. Iya, betul. Waduh, banjir. Luapan airnya dari sini ya. Kita naikin lagi bentar. Oke. Majuin dikit. Iya, betul, banjir ini. Arahin lagi ke bawah kameranya. Wow. Kuburan juga kerendam ya. Ini kemarin hujannya gede banget. Deras. Nggak berhenti-berhenti. Kita coba zoom. Sebelah sini. Kita coba zoom. Zoom. Iya, betul. Kameranya ke bawah dikit. Wah, kuburan kebanjiran. Zoom lagi. Iya. Benar-benar banjir. Tadi sempat lewat aliran sungainya dari sini. Iya, banjir. Wah, gede banget. Ini kayaknya rumah kerendam nih. Wah, iya betul. Banyak yang kerendam. Itu sampah ya. Putar dulu. Banjirnya gede banget. Kuburan kerendam. Lanjut lagi sini. Wow. Lumayan sih. Iya. Arahin kameranya ke atas dikit. Ke atas dikit. Iya. Waduh. Wah, ini kerendam banget. Waduh. Iya, ini kerendam nih. Hujannya deras banget soalnya kemarin. Ya. Lain lagi sini, maju dikit. Sebelah sini. Iya, betul, kerendam. Oke. Kita suruh balik ke rumah aja. Udah kejauhan. Yep. Kameranya ke atasin lagi. Ini bawah ke atas sayang. Lumayan ya, banyak yang kerendam ya. Lagi turun dong. Majuin dikit. Ya, kita RTH manual aja karena udah dekat, udah ada di atas kepala. Takutnya nyangkut di genteng.
manual aja. Turun pelan. Ya. Ini juga ada kasur lagi dijemur nih. Coba lihat. Itu paman. No, kasur dijemur kebanjiran. Paman kasihan gentengnya kebocoran. Ya. Pelan kita turunin. Mundur dikit, maju. Ini gede banget. Oke, kita RTH.